थोड़ा पीछे। गिर जाएगा, अरे मैं गिर जाऊंगा ना। इंडिया फाइनली आ चुके हैं। इसको थोड़ा सा देखिए, इंडिया मेरा है, मैं इंडियन हूँ, तो मैं इंडिया नहीं आऊंगी तो क्या नागालैंड जाऊंगी? हैं, कहाँ जाऊंगी भाई? तो मैं तो इंडियन हूँ ना, तो मैं तो इंडिया ही आऊंगी। तो मेरी तो कंट्री है। हाँ, एक पैर आजकल मेरा दुबई में है, क्योंकि मुझे गोल्डन वीजा मिल गया है। एक पैर मेरा इंडिया में, एक पैर मेरा दुबई में, तो बीच में चाइना है, उनके मजे हैं। So viewers, etia video te dikha manu tu kun ase, aro tai pra mohan Nagaland manu khan ke ki koi kena ase, etia mohan etu details khobor te huni jabo. First te mohan sob pra janibo ki tai tu kun ase. Tai laga naam tu hoile Rakhi Sawant ase, aro tai tu Indian citizen ase, Mumbai te born and brought up kura manu ekta ase. India manu khan pra ajikali tai ke sob jane. Kile mane tai ekta one of the celebrities ase. Tai dancer ase, modeling ase, aro tai actress bi ase. Aro tai famous hua tu hoile Bigg Boss season 1, kuntu 2006 te thakise, tate bi tai one of the participants thakise. Aro Bigg Boss season 14, kuntu 2020 te thakise, tate tai finalist bi pongcha manu ekta ase. Aro tai laga marriage life te saise koile 2019 te tai Nitish Singh logote shadi kuri na thakise. Hoile bi kinaka hoi kena tai jun divorce hoise, 2022 te tai divorce hoi kena ase. Aro divorce hua piche te tai aro ekta mota logote shadi kuri kena thakise, Adil Khan Durrani logote. Enaka tai jun shadi kuri na thaka time te itu maiki pra hi tu tai laga mota ke ekta allegation FIR kuri kena mota tu jail te jabole dia ase. Tai pra koa hisab te itu mota pra tai ke torture kuri aro tai na jane kena puisa khan tu khushi khushi misuse kura nimite FIR kuri kena mota tu thuribole dise. Hoile bi etia mota tu jail pra chari kena ase. Aro etia mota pra claim kura bi tu hoile itu Rakhi Sawant hi tu tai tu ekta cheater ase. Tai tu social media te misu misa kotha koi kena tai famous hobo nimite ekjun ekjun ke discriminate kuri kena kotha koa manu ekta ase koi kena tai laga ex husband pra bi enaka koa ekta ase. Etia Adil Khan Durrani tu hoile Bigg Boss 12 season laga tate participate kura maiki ekta Somi Khan logote shadi kuri na happy life buhi kena ase. Hoile bi Rakhi Sawant tu hoile etia tak shadi nokuri kena ase koi kena etu bi buji pai ase. Posung din tai Dubai pra ghor time te interview tu koise ki tai Dubai te bi ekta club aro hotel khan bi kini kena ase koi kena tai koise. Enaka interview te interviewers khan pra tai ke, "Etia tu amni India pungji jaise, kinaka feel kuri India pungja tu?" koi kena huda time te tai pra koise ki, "India tu moi laga country ase, India te nahile moi kut ahibo? To moi Nagaland te ahibole thakise naki? Nagaland te jabole thakise naki?" koi kena tai koise. That means tai pra koa tu hoile Nagaland tu India laga jaga nohoi koi kena koa ase naki? Aro tai pra koise ki, "Ajikali moi laga thing ekta tu hoile Dubai te ase, ekta thing tu hoile India ase. Thing aro thing majo te Chinese khan ase, tahan khushi ase, ki kuribole mon jai kuribo dibi," koi kena tai ekta ena koise. That means thing aro thing majo te ki thake? Pokok. That means Naga, tai Chinese koa tu hoile, China koa tu Naga koa ase. To Naga manu khan tu tai laga pokok te ase koi kena tai etu koise. Etu tu very wrong message ase, very wrong statement ekta ase. Ekta well known celebrities pra Nagaland ke enaka discriminate kura tu bhal nai koi kena mohan sob etu buji pabo lage. Aro concern authorities khan pra etu laga case te FIR bi kuri kena ase koise. Etu pra Naga public khan mohan sob pra etu ko madad di kena tai ke ki hoile bi saja diu pabo lage koina mohan sob enaka awaz uthabo lage. Etia for example 2020 te ki thakise, etu laga case ke amnan sai sabi. भी वीडियो डालो, बॉयकॉट इन नागालैंड, बास्टर्ड्स। मेरे को सामने मिलेगा, एक एक का गला काट के फेंक दूंगी मैं, हरामजादों का। फिर बोलोगे पब्लिक फिगर हो, गाली देते हो। Nagaland cops arrest Hema Chaudhary. Animal rights activist Hema Chaudhary was arrested on Friday from Mumbai by Nagaland police for allegedly making objectionable remarks against people of the northeastern state, an official said. Etia video te dikha nisna, Hema Chaudhary tai pra bi toh Nagaland ke discriminate kuri kena kotha koise. Hoile bi Nagaland police khan pra bhal pai handle kuri kena tai ke toh punishment dia mohan sob jani ase. Etu nishina hi toh etia bi mohan sob uthi kena mohan laga justice tu pabo lage koi kena khara kurile bhal ase koi kena etu bi janai di ase. Last te moi Rakhi Sawant ke ekta message convey kuri dibole mon jai ase. I want to convey this message to Rakhi Sawant. I thought you are an intellectual, a celebrity, a famous person who knows everything about India. But after seeing your statement, I was wrong. You know nothing about India. You are just a fool who is fooling yourself. How come you say that Nagaland is not a part of India? From today, you must know that Nagaland is also one of the state in India. And also you must know that Nagaland is inhabited by the peace-loving people called the Nagas. We the Nagas don't discriminate others as you do. Neither we don't want we are being discriminated. So, Rakhi ji, I'm so sorry to say that we don't invite you to come to our Nagaland. No, we don't expect any need and any support from you. So live a life for yourself. So why do you bother about Nagaland? Do not bother about Nagaland. We the Nagas, we can survive by our own. This is a clear message I want to convey to you, Rakhi Sawant. So viewers, etia koa nisna, Rakhi Sawant pra Naga manu khan mohan ke discriminate kuri kena etu kotha koa tu hoile, concern authorities khan pra bi tu FIR kuri kena ase. Let's hope and pray that mohan laga justice tu pabo koi kena. Etia last te Nagaland laga YouTubers aro alag social media use kura manu khan mohan sob mili kena etu laga statement against te mohan video banabo lage. Dusra manu khan pra aji nohoi hodai mohan Naga manu khan ke discriminate kore. Etu pra Naga manu khan bi kun ase janibole mohan para tak tu hoile ekjon ekjon ke hate speech dia, ekjon ekjon ke discriminate kura opor te mohan against kuri kena uthibo lage. Enaka hoile mainland Indians khan pra Nagaland bi kute ase, Naga manu khan bi kun ase koi kena janibo koi kena aji laga video pra moi laga viewers khan ke Rakhi Sawant pra Nagaland manu khan mohan nimite ki koise etu laga opor te moi laga bhabana aro mohan bi tu hoile concern authorities khan kun khan pra FIR kuri kena ase Rakhi Sawant opor te mohan sob bi tu support ase koi kena etu laga video upload kuri dia apna sob ke janai di ase. Thank you everyone for watching my video and see you on my next video.